Ba, bosor waisa kuai khagwi ma chao. Khe tin nukhung rogo ani gati nok rogo papai kha. Omo rok de kisa misa thepa mano hinwi kuai khakmani khe bisi rwgya kho, 2 din de 3 din kho sa ang kuai kamani. Abo se oro bini nogo thangwi dolo bai thangwi kuai khaknani thangmani bobo kisa ram wngkhai phaidi ang kisa misa phano rwi rwnai hinwi lingmani ba. Ang adino kuai khakya tongmani, khakyani tongmani se. Hwnkhe bobo ringo hwnkhe ba rang ba dorkar nangwi tongo, hwnkhe gorib borok ba aro kisa kuai khak se phangsa de phangsa kakho ang. Aswk baino dungbo line nangwi kwlai kha, kwlai arono. Kuai buphang dungur line taro nangkhoka. Kuai buphang dungur line no nangkhoka ta. Hwnkhe aswk baino. Hwnkhe short chakha ta? Short nangwi arono thwiprengwi kwlai kha. Kwlai waisa bai tola kwlai hai khe ne? Tola kwlai mani kunu phano siriya. Hwnkhe ba adha ghonta pore sisawi yakung tangwi naima ba yakung ba kwrwi hai khe ma tongo. Hwnkhe ba bada banchi sini ba ang hinwi sakha. Omo sak hamya kwlai koi bosor wngkha? Borokno loge loge twi phaikha gari bara, gari twi phaikha bono. Bwswk balok kha, bwswk balok kha? Bai khagwi kwlai dukhu. 2 mas, 2 mas kakha ang kwlaimani. 2 mas. 2 mas to thaima tongkha. Tabuk bai kebo phainai kwrwi, naiphainai kwrwi, parani borok kisa misa chubakha hwnkhe. Abo bai tongjak ta ang, tabuk khai tola se sogwi tongsio. Tola bebak no sokbaikha? Tola pesani bisi sokha kwsa wngmani. Yakung khe? Yakung kunu wngya, yakung ba. Yakung koknwi no tongo kaham no? Kaham no tongo. Amo bekereng hamkha hwnkhe ba yakung bo hamnai ni asa khaio. Amo bagwino kisa chini bubagrano bo ang chubachu sanani hinwi naimani khe se phainai kwrwi kha. Nwng khe kaijak da tong? Ha? Nwng khe kaijak kha da? Kaijak kha ang. Kok ani bwsa khorokbwswk wngkha nini? Bwsa masa wngkha, bwsa 5 bosor kakha masa. Tei masa ani loge bo tongo. Tei kebo kwrwi aswk chwng kwthangno tongo. Ang thutuk muthuk khe chalai tongmani se chwng. Kunu document bo kwrwi chini. Ang bagwi account no kwrwi khe. Ration card rok khe to? Ration card rok bo alada wngya kho chini. Nalaimani khe 8 bosor kai tongkha. Abono lukurok bo chubakha hwnkhe bo chanai kisa misa. Parani kebo sitai nungnai ba leader rok phainai de? Parani khe, parani bo chubakha kisa misa abono. Ko chini abo neta khainai rok bo masa phano phainai phaiya hwnkhe. Abono kisa ang kha koyo ta. O para mung tamo no? Ha? O para mung tamo? Para mung de? Para mung Khamting. Chabo. Khamting? Khamting para. Pura all hwnkhe Bonmura hathai kotor joto. Naijakma khe bo thai jaga tongo? Naijakmani khe GB naijago. GB simi? Sal bwswk GB o tongkha? 15 din tongkha. 15 din tongkha. 15 din tongma ani cycle second hand paimani rok pura pharbai rwpaikha ang pura joto. Bosor sasa kaya kho omo bo. Haino pharwi ma naijakha omo haino kisa misa bwrwi chubakha hwnkhe abo haino tongjagwi tabuk khe haino bekar khe ma tongkha kwsa baragwi. Nini bumung khe? Ani bumung Sukudoyal Rupini. Sukudoyal Rupini. Omo bwswk rok nini? Ha? Nini boyos bwswk rok na? Boyos wngkhana ani 32 rok wngkhana. Kisa chubakha hwnkhe chanai maya gwnang bubagra. Eba ang ani kwsarok bo nukha hwnkhe kisa chubana hinwi asa khaio ang bo. Abono bono kisa phainai phaikha da abo nakar sano ang bono. Ani bwsa, ani cherai ta. Bung tamo? Sukudoyal Rupini. Sukudoyal Rupini. Tamo bahai khe dukhu mamani bo? Bo khe nogo chajana kwrwi ba, buini aro hajira, bosor brum brum bo kuai rok khak rwngya ta. Ang khe kuai khagwi, kok khainani hinwi bo thangya ma ta. O watwi khakso. Hwnkhe watwi kisa masa phai tong, watwi khak bai borok hwnkhe ba. Kuwai buphang kasa khna ang bo bagano thangnai, aphuru bagano thang. Nwng khe tamo rok khlai? Ang khe o bagan rogo thangwi thairik rok kisa masa tanwi phano phat phaigrana thangma ta. Abo se nini no sara, nini cherai ni kok kwrai bisingma bai tongkha. Bwswk time rogo mane khobor man? Phungni 9:30 rogo ang khobor mankha ta. Hingke ma ang jora jora borokni phaiwi naiphaimani kha, haino habani kanti kichingjakno. Ang thangkha biyang twlangkha sa ani wngbo. Tabukno Kamalnagar hospital o twlango. Hingke hospital o thangkha ang logi logi thangkha, thangwi naimani ba borok o GB o twlangnani hinwi aroni ambulance gari boksa jora wngkha ta. Ya boksa jora khe ang gari no kasai thangkha ta, thangwi. Logi logi no a gari bai GB o thangkha. GB thangwi prai aro thangwi wngkok khlai kha, nini sonography rok khlai kha, CT scan khlai rok kha, wngkok khlai kha. Hingke amtwi khai mangno prai aro no 16 din ya bwswk tongma kha. GB o. GB o. Hingke oro khai nini bwsano operation khaina nangani. Hingke operation khaina hingke to sir, ani yago to rang puisa se kwrwi, bomtwi khai khainai. Hingke operation khaina hingke bwswk rok thangnai, hinwi swngkha ang. Hingke operation khainani hingke kom se kom 1.5 lakh, 2 lakh le thangnai. Rang aswk thangnai hinwi. Aswk thangnai hinwi hingke ani yago to rang puisa se kwrwi, boroni ang 1.5 lakh, 2 lakh rang karinani. Hingke tobo amtwi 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 no ang tongkha aro wngkok khaiwi prai je yago rang tongmani je bobo kisa no ani takhuk bukhurok kisa wngkok khaiwi chubajak bo 1000, bo 1500 amtwi khai chubai ani parani chini mothani borok rok kisa chubakha. Amtwi khaiwi 15-16 din ang aro bono naiwi kisa CT scan rok khairok, kok khai CT scan khaima se 6000 rok, 8000 rok thango kha. Salo da? Mane CT scan rok khai khe ta. Ang bithi paina bo prai 1000 ni kom se kwrwi, 500 ni kom se kwrwi. Ani rang puisa bo kwrwi kha khe ba. Yang bo nogo bo mwrwknai bo kwrwi. Bihik simi yang nogo khai bo bwsa masa suru borok bo tongkha, borok chanai abo bo kunu wngkok kwrwi khe ba. Chwng ma phaijakha ta sir, tamo bai khainai ba. Aro tongwi bo seren thaisa rok se rijak se wngkha. Rang puisa kwrwini bagwi nogo ma phaikha ta. Nogo ma phaijakha ta sir. Nogo phaiwi bo oro phai ba ang o doctor twisai, doctor no twisai sob somoi chikitsa khairwi tongo, tabuk porjonto chikitsa khairwi tongkho ang. Abo se ta swtwinani program khini khibo manliya, swtwibo manliya. Kutul manliya ta thongani. Kutul manliya thonga. Ta khai o berai lokoi tongmani oro ro se kwsang bai se. O kwsang rok no se hamri manliya. Bo khai hamri ang. Ang cha manliya. Aro borok no sai se lak kwrwi kha. O ani bo ahai wngwi bai. Tamo jani wngwi brain kharap khai rwjak kha, bui bai brain kharap wng thangkha bini. 5-6 bosor bono bo chikitsa khlaiwi no. Tabuk to thik wngya. Khe nok nok haino, bwsara bo haino wnglang kha khe. Ang le tamo khai saichung se, saichung no se. Nogo nukhungo charogwi ma tongo. Chana bo wngkha, bihik bwsano bo. 2 mas rok kakhna. 2 mas rok kakhna na. 2 mas rok kakhna. Manya hai, thai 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 ni jang lai se ma tong. Lukurokno je kha gwnang, maya gwnang, lukurokno ang kisa koina muchungjago je kha tong khai ba, kisa masa chuba khai ba. Ang ani bwsano twisai de manjano, hamri de mano. Abo simi no ang koijata sa lukurokno. Hai tang khainai. Tamo wngwi bini dol bai kuai khangna thangdo, hajira wngkha. Mane buini aro hajira thangmani kuai khangnani. Bono swkang oro toktoi song saphai do. Bo swkango, abini swkang, sasa swkang bo buino kuai khangna hajira thango wngkha. Bono nwng phai do, wngkha toktoi song. Sudo ya kuai khaknani hajira phaina de swnglaio. Tini ang kunu jaga thangya. Tini kuai khakya hinwi sai rohoro thumo se bwchaya kho. Mane, a dino ang nokni kutulya, kuai bo khakya hinwi bo sai samani ta? Bo o kwraina phuru samani ta. Hwnkhe bini dol call khlaio. Hwnkhe nwng kuai khakna hajira phaina de hinwi swngo, hwnkhe phaina hinwi swngo. Ang khagwi kwsa masa besi mankha hwnkhe nono bo mane hajira bari rwi rwnai hinwi sao ta bini dol. Hwnkhe bo thangkha. Bo thangwi ang mondiro thang do sapan paina hinwi tukuna hinwi. Hwnkhe thangmani. Hajira khe bo jaga thang? Bo Chini, Non kami o. Chini raikho, hwnkhe. Olo khe bahai khe saimankha norok je nini bwsai kuai khaknani kwlai hwnwi? Ang sampa paina thangphuru borok bini dol bai to bo hajira twlangjaknai bini dol bai borok scooty kawi bo dukani phaio. Gamsa twijak bo. Hwnkhe kuai kanani nugwi yakung kanani gamsa twijak bo. Hwnkhe ang nogo borokno, hwnkhe nogo phaikha. Nogo phaimani babuno sanjani call khai do. Dukano phaiya de ne. Saringni time abo khe? Saring time. Saring time ya? Duburni no. Duburni time. 10ta 9ta rok tangkha. Hwnkhe babu dukan thangkha. Thangmani babu kaisa kiphilwi phaio. Hwnkhe chwrai kuai buphangni kwlaiwi wngkha yak singma bai hinwi sao hwnkhe. Ang khe bono hinwi se uansukya. Hwnkhe babu sao, ang babuno swngkha sabo hinwi. Ani buprang rok hinwi sao ta, bwkhe tei masa bobo kuai sao de hwnkhe. Ang khe wngwi ang call khlaikha. Call khlaiya kho babu. Sukutoya biyang thang, ayang chwrai kwlaiwi bisingma bai tongkha, hinwi sao do hwnkhe. Rang bo khoksa mang kwrwi thangnani hinwi bo sao hwnkhe. Oro kha Sukutoya obo ani logi no ang call khaikha. Bini bwtwng mobile twi ang no berai karo hwnkhe. Bini dono call khaikha ang. Jiten sano call khaimani call receive khaiya. Hwnkhe ang tei masa Montu sano call khaikha bo duarni. Borok bai bo kuai kha o somoi somoi o hwnkhe. Call khaimani ase mwkhang sa kuai buphangni kwlaio nuko hinwi ang swngkha, ang swngkha. Nini dada biyang thang hinwi swngmani ase. Bo se kwraio, dada se kwraio, kuai buphangni hinwi sa hwnkhe ba. Ang yakung yak bwrapjagwi thangkha, kirimani hwnkhe. Babu khe thangkha, hwnkhe bini dono ang call khlaimani call receive khaiya. Hwnkhe chwng bo call receive khlai hwnkhe ang thangkhe aro nukse nukha bono ang thangwi manliya chwlai tongkhe nogo. Hwnkhe borok bo soikha hinwi ang call khlai swngkha Montu sano, Telamura hospital o hinwi sa, Champaknagar hospital o. Hwnkhe Tongna tabuk ayang so tang sari tongsa, nini logi se hamya hwnkhe. Hwnkhe ang uansugwi tongkha, babu khe ani khe swkang thangwi paikha do, hwnkhe ang bo aro se hwnkhe ba gana se hwnkhe ba ang bo thangwi naina hinwi chwrai twi ang thangkha, mondir o kwsa thangkha. Kwsa rangmani gari naising tongkha, gari naising tongmani hwnkhe ani amprang bo tongo, ba ayang Lumbe side bo khe kuai khaknai hajira no bobo. Bo scooty dosogwi phai do mondir o, hwnkhe ang chirikhogwi nung nukha, hwnkhe bobo bini dada no nainani bagwi phai ta, hwnkhe bo bai baksa kaui thangmani Sadhupara bridge laidrop bo sokha, hwnkhe aphuru call khlaikha, call khlaimani GB o soikha hinwi khwnakha, hwnkhe ang GB lama to siniya, hwnkhe chwng aro bwthagwi phone khlai phirwi, borok phone khlai phirwi, chwng GB lama siniya, nok thangkra no khai chwng, nuk se nuk phailiya hwnkhe hinwi chwng ani buprang bai no ang kiphilwi phaikha, hwnkhe ulo khe bini ani amprang rok thangkha, nogo phaiwi ri rok phaidi hinjagwi, nogo ri rok rogwi sari kwrwng khai borokno ri rwkha ta. Bini dol masa tongo. Ang khai to adino thang manliya. Taini din thangkha ta? Taini din thangkha ta. Tai GB thangkha ang. GB thangmani hwnkhe chwng aro da chamani babsong bai thansa nung chai ma tongkha. Babsim se ajinai. Nok nukhungo ajinai kwrwi wng tongkha ta na. Nini bumung khe sakari? Nini bumung tamo na? Ani bumung khe Jomna Rupri. Ang lukurokno teisa chubachu sano. Nang nang ang chwrai borok aswk ma ang kiri bujokya, ang jotono ma khaikha. Khirokbo ang nokhorokbo nakhwlio. Aswk kosto. Kutuli maliya na thongoni? Kutuli maliya, khibo khimaya, aswk kosto maya. Joto ang.